Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Noile maincór gusto maincé kene oino zal di izai hái. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Noile maincór gusto maincé kene oino zal di izai hái. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Céc zobana zohón aibó, maincór gusto maincé háibo, dada dadi hoilé biccác no goittá. Céc zobana zohón aibó, maincór gusto maincé háibo, dada dadi hoilé biccác no goittá. Bura burir hotágin mili zargói biyagin. Bura burir hotágin mili zargói biyagin. Agor zugot hoiyé zin goti zar ei zobanai. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Noile maincór gusto maincé kene. Noile maincór gusto maincé kene oino zal di izai hái. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Hotai hotai manúic mare, e duk kobu zaitam hare, kiyór hotá kiyé ehón no mane. Hotai hotai manúic mare, e duk kobu zaitam hare, kiyór hotá kiyé ehón no mane. Bari giyói ofohoron mari dóri lor mukti fon. Bari giyói ofohoron mari dóri lor mukti fon. Noile maincór hárar zibon hoto lac tuwai no fai. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Noile maincór gusto maincé kene. Noile maincór gusto maincé kene. Noile maincór gusto maincé kene oino zal di izai hái. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai, baki nai. Kiyamot beci din ar baki nai. Priyo dorcok, e ganna zodi bála lagi táke, oboicce onora motamot zanaiben. Ar bortomane manúic beci dhorot, manúicore ofohoron goríyore nizor bondúye bondúre ofohoron gorí mukti fon dabi gorí, thiañ dabi gorár fore, er fore uddá bondúye ki no fa, zibonnán firi no fa. Eén ekkán zugot mazé céc zobanat aiyóre añára foóñssi giyói. Asole ganot zeén hoiyé añár ustade lekí giyé, Selim Bahare, kiyamot aite beci din baki nai. Asole añára céc zobanat aiyóre foóñssi giyói, maincór gusto maincé hár bortomane. Ziyán góthona kissúdin age goitté, bondúre bondúye loi zai, thiañ dabi gorónor fore, thiañ donor fore, abar e bondúre mari félaiyóre gusto rañdíyore gusto háiye. Eén ekkán zugot así, to beggún sotorko tákiban, ebong bondútte goitté beggún oboicce saisiti goríban. E hotágan beggúne mone rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.